Belai belai hambai. Chwng Delhi o arrive wngkha. Tei chwng Delhi o arrive wngmani logo logo no chini destination o tei khwna ni bisingo soknai. Boni yagulo chwng 9 tarikh o hwnkhe Jantar Mantar o chwng thangwi nai. Chini je kha dumani abo phunuknai. Hwnkhe obo to Tiprasa bai organize khaijak kaisa movement. Hwnkhe jotono no rengkha. Hwnkhe bubagra phainai hinwi tabuk chwng jora bo sahorkha, bar bar ni support khai sakha. Moni loge loge chini borom gwnang MLA tei Chief Whip of Tipra Motha Legislative Assembly Tripura, chini da Biswajit Koloi bo phai sok phaikha, chini da Manob phai sok phaikha. Tei boni sathe sathe chini Tripura hani buini sei bugi tongnai dophani bagwi sengkrak wngwi samung tangwi nai. Nangkha khe Netaji bai swi mano. Bono belai inspired wngwi chini da Omthai, both da Utpal Debbarma. Khe bobo tini phai sok phaikha, othocho ang bono personally invite khaijak, bo niji tak bai tong phai. Omo khe dophani bagwi bwkha gwnang rok omo hai khe phai. Khe bono khugo bo chwng khna lainai. Phiya ba miya phuru ang kok kiphilna manlai hinya. Kisisa ma sama se request ma khaima se. Miya phuru belai senior leader chini Sir Jitendra Chaudhary bini kok, bo Kokborok bai sai, kok wanjwi bai saka. Chwng bono Kokborok bai kobogo, phiya ba bo kok wanjwi bai reply rikha. Haborno bujirna bagwi kok wanjwi bai bo abo saka, abo ang sai maliya. Tamkhe Tiprasa mo Kokborok bai second phuru komo. Kok wanjwi bai sawi ni bo saka je, o movement o kebo ta thangbai di, ang nije bo thangya. Aini sao, o jaga ang kisa sana muchungo. Bono saka salsa, kwbangma jaga phaidi, dophani bagwi jodi kono party sara khe, flag sara khe thangya khe chwngbo tongo hinwi saka. Kwbangma political party ni leader no saka. Phiya ba tini bo khe saphio kha political party ni banner se kwrwi kono salo khe hinwi saphio. Bini kok no duita nukjak tongkha. Hingkhe tei kaisa kok, borok tamo hinwi sa, chini borom gwnang Jiten Chaudhary sir tong tabuk hai rai hinwi sao. Are regional party phainai rok borok jeswk sorkar o tongphano kono din borok ki rule ya borok, chief minister chai miya borok, state no borok nijini mote khe borok khai miya. Borok regional party rok ekmatro central government theke thani borok je dabi sanmani kisa misa ma de mano hinwi se borok sob somoi no TUJS ni somoi phano wngkha, tak Tipra Motha phano wngkha, IPFT phano wngkha, borok bai alliance khe wngkha. Borok sorkar chalogwi nai, borok decision maker ya o jaga o. Tarpore o ADC mankha agi Congress bai dai hinwi wansugwi tak bo de mano hinwi asa asa bai IPFT rok khaio, Tipra Motha rok khaio. Phiya ba norok CPIM to Jiten Chaudhary sir, bosor ni theke suru khai norok no sorkar ruling government ma chalo shanti sompriti unnoyon hinwi nai. Pahari Bangali bai bai mile mise thakte chai, biya korle khoti nai hinwi norok hinwi nai. Amar nam, tomar nam, moidhyo hoilo Vietnam hinwi norok sakai. Sobar rokto lal, ek rokto lal hinwi saka. Amno mane wini norok no 25ta bosor asuk rwkha rajyo o. 35ta bosor se, puila ni 10 bosor se bai hwnkhe. Kintu norok tabuk bo ki rule o tongwi bo norok 35ta bosoro paharo hataio twi khanwi maliya, hataio rojgar rwi maliya. Tabuk bo bumarok gola twini ma bachao hai se. Oboni daitto Tipra Motha abo to sorkar o ruling ya se chwng to ruling o thang phano chwng accord rok de ma de mano hinwi thangma sai se. Gajo kokno norok bibranto khai bugo gamsuk sible. O jaga o tabuk, are ang or jaga Tiprasa ni hinwi norokno kok bai hinwi phaikha. Norok ta khe party hinwi sakha. Aphuru norok je 75 bosoro twi khanwi maliya, borok se hatai kotoro Longtrai o. Borok ano twi mineral water khanwi rwkha. Twi manu ya norok twi khanwi maliya. Borok mai se ma chaya. Thaichumu phalo, lama kinar kinaro, muikhun muichok muya phalo. Dino 200 taka de rojgar tong kwrwi, kabwi kwbagwi nai dophani bagwi samung tangwi nai, ano rang tep thok thok sama kwrwi rohorwi. Are mai chari rohoro, mai machaya rok. Tiprasa sikla rok rojgar se maliya nijini hao, Shillong, Guwahati, Bangalore, Delhi, Mumbai tongwi thangkha truck driver, buini hotel o samung tangnai. Borok tini ano mai khoksa chari rohoro, lama kwbagwi kabwi rohoro, tangwi kha. Amo norokni emotion no kok saya de, norokni bwkhao kok saya de. Chini tamo phai silai twi nai, choba ma khaikha. Are kal kutri o 3.5 bosor twi tamo, 3.5 bosor chop jagwi tongo. Will power kwrwi khe bo kwthang phirok khaimya se. Othocho Tiprasa rok kuno somoi Noyonbasi Jamatia haino kobor khai khibo baksa borok hamya rok. Kuno somoi Biswa Debbarma haino bwthar khibo. Kuno somoi nini ei nini Bikram Joy Rupini hai songno chwng kwmawi ma thango. Bikram Jamatia, Bir Bikram Jamatia no chwng kwmai thango, nijeni borok bwthar lai hamya khlai lai. Agano to hamya khlainani chesta khlai tongo. Bubagra no daily daily mung sitra khlainani chesta khlai tongo. O dam phaino sao nai se bolong borok se bo hai se sao nai. Omo hai khe sawi tongo, ano lama o ma sai pan sasnai to din chup tong khai se. Lama o ano shoot down khaina nai lai khai se. Onek risk khe ma hai khai se. Tarpore borok rok protiniyoto hamya sai tongo. Saimaya borok rok kwrwngjak dano shoot down khainai rok bai. Shoot down khainai try khainai rok joto khai mali hai se. Omo hai khai dophani bagwi choba khai tong hai se. O jaga o chini ata song phaima bagwi bono belai belai khe most welcome tei khabai lamsogwi ang choba. Tei swkang phaijak bono bo kwbago, hingkhe teibo phai tongo, hingkhe train bai teibo kosto khe phailai tongo. Phaidi, chwng chini leader of TMP, chief whip, chief whip hingkhe leader ni hinwi mano, leader of assembly, bini khugo chwng kok thaisa thainwi khwnalainai, chini borom gwnang MLA Gulagati bini khugo bo thaisa thainwi khwnalainai, tini joining rwmani, tei chini down thai sengkrak bini bagwi to kok sana kwrwi, bini khugo bo thaisa thainwi khwnalainai, bini khugo chwng thaisa thainwi puila khwnanai, boni pore yang jora, jora.